L'adulescent chì ùn voli ingrandà è u giovanu adultu chì si crede sempre un ado è hè cusì. Hà quasi 40 anni, si veste sempre cum'è un giovanu. Si detta di serie, di disegni animati è di ghjochi video durante ore sane. Per disgrazia, Les Visiteurs u facenu sempre ride. Cù i so amichi parla spessu di i so ricordi di ghjuventù. Le top, c'était Téléchat. Pop, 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 pop. Il y avait ce vieux lonzo de Broussard, ce flicaccio là, pop, dégueulasse. In i so texti mette sempre LOL, MDR è ancu u kiko. Tutti l'anni si face a so serata anni 80 in boîte. Ma dopu hè in deprima è si rende contu ch'ellu era u più vechju. Ùn si sà micca fà à magnà, allora si cumanda sempre pizze è sushi. Ùn sà micca stirà, micca lavà i so panni è ùn lava mai i so piatti. Ancu di grazia, hà a so mamma per occupassi di tuttu. Si veste cum'è un giovanu, face cum'è un giovanu, crede ch'ellu hè giovanu. Ma avà mette quattru ghjorni per rimettesi da una scimmia è tandu si n'arricorda ch'ellu ùn hè più veramente giovanu.